mõtte koht ja esimene time out. No nii. Ja serv Elaril tõste kolmene blokk. Denis toob. Ja veel korra päästab Selver selle palli. Ja Martti Rosenblad. Ei ole midagi öelda. Blokk on see, mis siis Selverit on toonud tagasi. Aga kindlasti selle game üks ilusamaid punkte. Pall mängu. Nüüd on hästi käes Rosenblatil. Ja saavad uskumatu päästetöö. Ja ei no, nüüd ikkagi tehti see tempo asi ära ja meil Kivisilt saab ka silma pähesi rünnakust, et Erko Sartakov kindlasti rohkem riskeerivad. Ja nii Elari all hea tõste selja taha ja tegelikult super punkt kogu võistkonna poolt, et Andres Toobal ilusa liblikaga päästis palli ära ja Elari tõste ei olnud nii nagu esimeses siin eelmises keemis Marte Rosenblatti tõste, mis oli 4 meetrit väljakust väljas, on täpselt Lincoln Williamsil ette. Ja... Nii, Meelis Kivisil. Ja serve oleks TTÜ saalis olnud, oleks sammu Selver punkti juurde saanud. Elari jalg ühe käega tõsteks ja peab ära lahendama Lincoln Williams. Ei, TTÜ mehed omakorda kaitsisead ja Kirill Krasnjevski toob selle punkti TTÜ-le. Siin oli võimalus Selveril panna korraks vastased. No nüüd hästi on all Jürimaja. Saavad TTÜ mehed palli siia uuesti Selveri väljaku poole peale. Ja nüüd Andres Toobal tõstab Meelis Kivisillale tõste niimoodi, et seal on siim enne muist ees ja paneb kinni ta. Suurepärane mäng siin Ergo Sartakovi ja Lincoln Williamsi pool. No nüüd peaks ära lahendama, oleks nagu hea tunne mõlemile. Jürima tõstab ja pall sees ja 12. punkt juurde.